Siap-siap ya. Nih Bang Ceng mau kontenin anak-anak makan pizza nih 1 meter. Ente tonton ya. Nih satu, dua, ayo. Nah, tuh pizzanya tuh. Ayo makan, baca Bismillah dulu kalau makan. Baca doa makan. Baca doa makan, ayo sampai mimpin. Salah. Amin. Amin. Dah, ayo. Habis kagak nih pizza? Ayo, mari kita coba. Ayo. Ayo makan pizza. Hadiah Lebaran, makan pizza. Yang dua. Ayo. Ntar kalau habis Bang Jeng beliin lagi. Habisin, langsung habisin. Amin aja. Ini ambil dulu. Ingat abiamu aja, Pak. Piring. Buat apa aja? Bangun, bangun. Mana putih? Wah, gila makan sampai kayak rayap habis tuh pizza. Pizza kita habis tadi keroyok. Aduh. Ayo, masih banyak. Ayo terus, siapa yang paling kuat? Waduh. Ini bocah-bocah para nggak pernah makan pizza kali ya. Mau dong, mau dong. Waduh, ayo, ada ibu-ibu yang rebut. Aduh.